kamoe, beusama kamoe dan mandum syedara kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphonlah dosa para syuhada-syuhada di Aceh, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphonlah para ulama-ulama di Aceh, ya Allah. Neupeuamphonlah dosa guru-guru kami di Aceh, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphonlah dosa peujuang-peujuang di Aceh nyang uroe nyoe ka syahid, ya Allah. Amin, ya Allah. Nyang beurajée uroe nyoe beujuang keu tanyoe, ya Allah. Leubeh Aceh leubeh makmur, leubeh Aceh leubeh seujahteura. Tapi ketika mereka berjuang, mereka syahid dalam medan tempur, ya Allah. Neupeuamphonlah dosa para syahid, para syuhada ureuëng-ureuëng Aceh, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphonlah dosa ureuëng-ureuëng Aceh, ya Allah. Neupeuamphonlah para dosa-dosa keubantan nyang seulama nyoe na silap, na salah keupada Droen, ya Allah. Ya Allah, tidak ada manusia yang tidak berdosa, ya Allah, kecuali hanya satu, yaitu Rasul-Mu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphonlah dosa-dosa kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon dosa aneuk-aneuk yatim nyang na di Aceh, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphonlah dosa ureuëng-ureuëng nyang na meuturi ngon kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuluah kubu para-para syuhada Aceh, ya Allah. Neupeuluah kubu para ureuëng-ureuëng syahid, para kombatan-kombatan GAM nyang lawét nyoe beujuang deumi Aceh, ya Allah. Amin. Ya Allah, neubri, ya Allah, keusuksesan untuk aneuk-aneuk yatim di Aceh uroe nyoe, ya Allah. Kami bersimpuh kepada-Mu, ya Allah. Ya Allah, jagalah Aceh, ya Allah. Ya Allah, berikanlah keamanan. Berikanlah ketentraman yang abadi terus di Aceh, ya Allah. Bék lé na konflik-konflik, ya Allah. Ya Allah. Oh, bék lé na konflik di Aceh, ya Allah. Ya Allah, neuberilah kesejahteraan kepada kamoe di Aceh, ya Allah. Ya Allah, neuberilah kemakmuran bagi kamoe di Aceh, ya Allah. Neubri, ya Allah, beuaman, beutenteram, beuteunang di Aceh, ya Allah. Bék lé na konflik, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphonlah dosa ureuëng-ureuëng nyang korban syahid di Aceh, ya Allah. Mereka pergi ratusan ribu nyawa Engkau ambil dalam satu waktu, ya Allah. Ada di antara orang tua kami, ada saudara kami, ada anak-anak kami. Ampunkanlah dosa-dosa mereka.